Halo basudara samua, ini video pertama yang beta buat untuk ajar katong bagimana cara pake Linux. Linux itu sistem operasi yang sama dengan sistem operasi Windows yang saat ini katong sudah kenal. Di video ini, beta akan pake Linux distro Knoppix Plus yang beta kembangkan sendiri. Distro ini menurut beta spesial karena akang jalan langsung dari flash disk. Jadi katong bisa install di flash disk ukuran kecil gini, ukuran 8 GB atau lebih besar boleh. Atau katong juga bisa install di dalam portable SSD, to. Ukuran ini lebih besar, ini 128 GB, dan akang jalan lebih cepat. Nah, di dalam flash disk dan portable SSD itu su ada samua aplikasi yang beta perlu. Sebagai contoh, ini ada untuk ketik-ketik, katong bisa pake LibreOffice. LibreOffice ini mirip dengan Microsoft Office. Jadi, katong bisa buka yang Writer untuk ketik tugas, to. Jadi, basudara dong bisa lihat tampilan sudah mirip dengan Microsoft Office. Oh. Atau kalau misalkan katorang mau bikin presentasi, bisa kasi jalan Impress. Oke. Untuk rekam-rekam, beta pake Audacity. Ini contoh di sini. Nah, dengan Audacity ini, katorang bisa bikin multi-track recording. Jadi, katong bisa isi suara satu, kemudian katong kasi maso suara tiga, to. Jadi, akang nanti kelihatan kaya ada banyak orang yang menyanyi, tapi sebenarnya cuma satu orang saja yang menyanyi. Beta bisa kasi demo sekalian. Untuk kasi jalan, penting untuk cek di Knoppix Plus, pastikan kalau katong punya mic sudah berfungsi, yang ini. Harus kasi naik akang gain. Dah. Lalu cuma tinggal tekan tombol merah saja. Gandong, la mari gandong, mari jua aleyo. Katong bikin track yang baru. Tekan tombol merah lagi. Gandong, la mari gandong, mari jua aleyo. Selesai, katong bisa putar ulang. Oke, itu untuk rekaman. Kalau mau ajar katong pung kacil biking program, ini ada satu aplikasi yang menurut beta bagus supaya dong bisa mulai belajar program, namanya KTurtle. Jadi dengan program ini, katong biking program supaya teteruga ini akang bisa gambar sesuatu. Ini contoh, kasi jalang, teteruga dia bergerak, dia ada gambar sesuatu nih. Basudara dong bisa langsung lihat. Ini beta pake aplikasi KTurtle ini untuk ajar beta kacil nomor 1, Brave, biking program. Sekarang ini dia su seng pake akang lagi, dia su belajar sendiri, dia belajar Python. Nah, untuk pake Python juga su ada di dalam ini, su terinstall. Misalkan beta buka terminal, lalu beta pake vi editor, misalkan program. Print. Kalau mau kas jalan, salah. Tadi salah ketik. Iya. Terus untuk katong pung kacil-kacil dong yang baru belajar, apa namanya, huruf ka, belajar angka-angka, katong bisa pake misalkan TuxMath. Dengan aplikasi TuxMath ini, dong bisa belajar cara ketik huruf, bukan, cara ketik angka, dan juga dong bisa belajar untuk penjumlahan, ada juga pengurangan, ya. Beta buka aja contoh penjumlahan antara 0 sampai dengan 5, tinggal klik. Nanti muncul kayak gini, 4 tambah 0 sama dengan 4, toh. 4. Ini katong tekan 4, ini muncul 4 di sini, lalu tekan enter. Nah, dia kan kayak main game begitu. 1 tambah 2 sama dengan 3. 3, enter. 5 tambah 2 sama dengan 7, 7, enter. Jadi dong harus cepat hitung ini, kalau terlambat nanti dong punya pertahanan hancur. Oke. Ini ada yang pengurangan antara 0 sampai dengan 10, misal. 4 dikurangi 0, 4, enter. 10 dikurangi 9, 1, enter. Misalkan katong sengaja bikin salah, 7 dikurangi 3, misalkan 3, apa yang terjadi? Dia tembak salah karena hitung salah. Oke. Sudah. Terus, yang beta mau kasih tunjuk, Knoppix Plus ini adalah pengembangan dari distro Knoppix, di mana basudara dong bisa lihat apa saja yang beta biking di bagian sini. Jadi ini semua yang beta kembangkan sendiri. Salah satunya adalah kunci internet. Nah, basudara dong bisa cek, ada beta punya video juga tentang kunci internet. Oke. Beta rasa itu dolo video pertama yang beta mau sharing deng basudara samua tentang Linux, sistem operasi alternatif yang basudara dong bisa, kalau su bosan pake Windows ka atau mau coba hal-hal yang baru, bisa pake Linux, basudara dong bisa pake Knoppix Plus, to. Lalu sudah, ambil waktu, nanti beta siapkan video-video kecil, lalu basudara dong bisa iko beta punya tutorial. Oke, dangke lai su nonton video pertama ini.